Nang manai Palampurni BJP candidate no chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 16 nang manai Palampurni BJP candidate Rajesh Debbarma chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. BJP Zindabad. BJP Zindabad. Narendra Modi Zindabad. Narendra Modi Zindabad. Amit Shah Zindabad. Amit Shah Zindabad. Doctor Manik Saha Zindabad. Doctor Manik Saha Zindabad. Doctor Manik Saha Zindabad. Phaidi Jagadish binaka, phaidi janga na, kuna tong khaisa, yang phaidi Jagadish. Yang phaidi, booth president sirdi. Tongori, tongori. Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bharatiya Janata Party zindabad. Zindabad, zindabad. Bharatiya Janata Party zindabad. Zindabad, zindabad. Bharatiya Janata Party zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharat. Joto chini Kungthai bara, chini Tiprasa rokno kha kaham yapri. Tini chwng chini Narangkami BC, chini booth number 18, chini constituency hinkhe Takarjola kwlaio. O jaga chini booth ni tini udbodon khlaikha. Tei chwng oro nukhung nukhungo thangwi chwng chini prochar no bahaino chwng khlainai tabuk. Bo bahai khe uansuk taklai o je Mandai Pulinpuro nini bahai prochar kwplai dang mano? Ang ani khe to samung se bisi, mane kaj bisi ang kok khe kom sawanai. Tamoni bagwi khe je din theke chwng chini election declare rwi rwkha ba chini candidate declare mani yagulo no chwng a salni simi no chwng twrwk twrwk joto booth no chwng chini ani pasta constituency chini Majlishpur, Takarjola, Teliamura, Kalyanpur, Mandai. Abo hai khe chwng joto booth no prochar choli tongo. Kunu doubt kwrwi motamuti, ta motamuti kaham, motamuti slai besi no tabuksa jora chini camping kaham no, tei chini lukurok bo hano asa tongo bong thani taklai sorkar 100% nischit chwng tubunai tubusuknai. Hasteni montri okra to sao 28 o 28 ADC o BJP kwplai khlaiwi hapang khanai. Bo bahai tabuk sak jora twi BJP ni bodol ni bwkhak twi je sorkar o phaida mano bo bahai nwng uansuk? Norokni media ni bising twi no abo ani slai norok tei bo sio, tamoni bagwi hinkhe naidi sara duniya jure chini BJP ni pura potaka pura urijak naithok khaiwi joto jaga no thangkhai chwng o lotus markhano no chwng nugwi tongo. Chini CM sir samani 28 ta na 28 ta abo do nichoi wngnai jora hai khe nungnai chini tai kisisa se jora tongsio. O jora ni bisingtwi no chwng sai manai chini 28 ta na 28 ta chwng abono tongnai chwng kunu abono mane kunu tai abo komiya jat abswkno chwng tongnai. Tabo haste o chwng nugwi mankha yango Teliamura Maharani abo hai rogo kwbangma bodol kainwi ni bisingo BJP bai Tipra Motha ni bisingo je omo hai khe choprok lai tongmani. Omo hai poristiti o chongbari bwskango chwng bai chwng Tiprasa bai Tiprasa wnglai tongmani o nwng bo bahai khe nwng lukurokno sana muchung? Naidi, actually chwng abo tam sanai chini bungbar rokni, chini ST community rokni culture o abo belai khe naithokya nukjago, tamni bagwi hinkhe chini gonotontro aino ja jani ta muchung tei khai mano, ja bekti jesa team phano khai tongo, jesa dol phano khai tongo, abono kebo kemno kebo pressure rwui, kemno butok khaiwi, kemno sikiri sokro khaiwi, abo hai khe tong laiya. Aboni bagwi no ang kha mane kok kwcharnai chini kungthai bara rokno, nini khaitaino nwng khaidi, ani khaitaino ang khainai. Ang kisa nwng kisa wngkha se chini ha, chini Tiprasa rokni hano chwng rokha khainani bagwi, chini dophano chwngnani bagwi, dophani thinangni samung khai thangna bagwi. Joto dik diyano mane chwngsa changnani bagwi hinkhe chwng yak bai yak manjui samung ma khainai. Nini bisingtwi nwng khaima khe nwng khaidi, ani bisingtwi ang ja mansa jora twi khainai. Kebno norok abo hai khe ta kebeng laidi, jar jar mote khai khe chaona hinwi ang kha.